hantak baisukan. Nini saurangan manggitir kadinginan. Tabungkuk-bungkuk kaluar matan lawang lanting batiti. Suluh di tangan, panarang kajajakan. Di atas lanting nini pang guring, nini pang makan. Di atas lanting nini sumbahyang, nini pang hidup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pamirsa Banjar TV, tadi amun lagunya tuh pian hai dasar kaingatan nini ulun, sadih banar sampai tapagat-pagat ulun membujuri tenggorokan ini, nah, saking handak nangisnya. Jadi pamirsa, badapatan pulang bubuhan pian lawan ulun si Galuh Sari nang langkar. Jadi pemirsa, sabalum ulun mahabarakan talu habar nang handak ulun habarakan kaina, ulun ingatakan gasan kesehatan bubuhan pian. Amun awak bubuhan pian pina ringkutan, kauyuhan, kalapahan, untal haja Antalino dua biji lamun handak guring. Lawan jua amun bubuhan pian ni pina batukan, kuhul-kuhul, tenggorokan pina gatal, langsung haja jua kinumi jamu OB herbal han. Maklum haja pemirsa, di sini banyak urangnya, jadi han tatawa-tawa. Ulun ni handak nang manyanyi ni ja berapa ikung nang menggayai han, saking fansnya kalau ulun deh han. Jadi pemirsa, lamun bubuhan pian handak tahu kaya bagimana habarnya, kita laluakan dahulu ada nang handak umpat lalu imbah ngini. Bang, titip ya. Beres. Aduh. Besok lagi ya. Hah? Lagi? Nggak kuat, Neng. Pegel linu. Minum Antalinu. Dua tablet sebelum tidur, serasa dipijit dari dalam. Redakan otot kaku dan pegal linu. Badan sehat segar, siap kerja lagi. Kita juga mau dong. Siap. Antalinu, tablet anti pegal linu. Roll, action. Nah, pemirsa, nih tadi ulun bapindah nih pemirsa di higa anu Angah Rizky han, pina asikin lebih iman siapa? Astagfirullah han, saking silau ya ulun han melihat, maafin banar, kadap harinya napa leh, kadap leh pina kuning di jua han. Nah, pemirsa, daripada pian anu nih, pina pian han. Banyak rahasia ulun pemirsa. Kaya nih ngalih sudah bapandir. Sebentar lagi datang lah Utuh Halus. Jadi pemirsa, habar panambayan nang handak ulun habarakan gasan bubuhan pian nih. Oh, Angah. Tertinggal tongkat pian ai. Oh, iya, tadi pakai borot di situ. Anu. Jadi pemirsa, habar panambayan nang ulun habarakan nih. Nih ada kegaringan Angah ai, Angah Rizky. Ayangnya siapa? Banyak ayangnya. Anu pemirsa ai nih DBD. Oh, DBD apa? Mulai semalam DBD. Kada kawa ai, urang siapa gerang handak jua nang penyakitnya ini, kada ada nang handaknya, cuman kan Allah tuh pasti memberi penyakit tuh ada hikmahnya berataan ya kok. Lih. Nah, jadi pemirsa, ini perkembangan penyakit demam berdarah di Kabupaten Banjar nih terus ini mengalami peningkatan pemirsa ai. Jadi mulai Januari sampai Februari ini 2015 ini tercatat 167 kasus nang demam berdarah tadi. Barabai pian. Urang Barabai kan, di sini banyak urang Barabai pemirsa ai. Gunung. Hah? Gunung. Gunung lah, gunung leh. Bukit. Gunung. Bukit. Gunung. Bapandir nang kaya itu, ih, takutan bapandir, rancak pina celungap-celungap untung. Jadi pemirsa, upaya pencegahan pemberantasan sarang nyamuk, pengasapan atau fogging ini dilakukan intensif Dinas Kesehatan Kabupaten Banjar, khususnya pada lokasi temuan kasus DBD tadi itu, Amang Rizky ai. Kawa disangkut lah kacamata di hidung. Mancung lah lo koleh dari higa sini kan. Mancung lah lo kok. Dari belakang lah, dari belakang. Lain kisah nih, kena kaya awak pulang, keganalan mana kelihatan. Jadi pemirsa ai, Kepala Bidang P2PL Dinas Kesehatan Kabupaten Banjar, Bapak Maulidin Nor, sini memadahkan akhir Desember 2014 sudah meningkat. Hah? P2PL tuh. Ada cari saurang. Ini jurusan ini kan tapi tahu lagi nang singkat-singkatan ini ketuju nang panjang kepanjangan aja. Mun singkat-singkat itu kan tapi ketuju. Oh. Jadi pemirsa, ini apa mengalami peningkatan di sidin apa pada Januari 2015 ada kasus 102 matu sampai 24 Februari. Jadi tercatat 167 kasus. Nang kena DBD ini pamintai nih. Jadi lamun bubuhan pian penasaran. Iya, Utuh Halus, ya udah. Utuh Halus mana ya? Utuh Halus nih ngalihnya angin-anginan aja handak. Langsung aja gin lah pemirsa lah, sambil bicara Utuh Halus kita langsung dulu habar penambahan nang dicariakan Amang Ahmad Ramadhani lawan Amang Rismana Banjar TV. Di habarnya. Dari akhir Desember sudah meningkat. Peningkatan Januari kita sampai ada kasus 102 kasus. Nah, kemudian sampai hari ini tanggal 24 Februari, jumlah kasus terakhir sebanyak 167 kasus. Jadi mungkin Februari ini ada sekitar 65 kasus. Sanja kuning luruh, tatanaman layu. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Nah, pemirsa, mau maju nih, nang kada-kada aja disuruh babagiannya ini, tapi dasar bujur pemirsa ini merasa nang kayak di Dubai kah, panas silau lawan salau-salaunya. Jadi pemirsa nih, apa Dinas Kesehatan Kabupaten Banjar nih sudah melakukan dan menggalakkan gerakan 3M nang menguras, mengubur lawan Mengubui. Menutup. Menutup, mengubui, kada dikubui banyu, kada dikubui leh. Jadi pemirsa ini ibaratnya ini merupakan langkah efektif pencegahan penyakit demam berdarah lawan jua apa pengasapan atau fogging itu jua dilakukan nang di lokasi nang kena nang penyakit tadi tuh. Jadi mudah-mudahan aja pemirsa lah nih upaya Dinas Kesehatan ini berhasil. Jadi nang tingkat apa tadi Demam penyakit berdarah. Ya, penyakit demam berdarah tuh berkurang pemirsa. Menurun. Menurun. Sama jua. Mudah-mudahan kada ada lagi pemirsa, sehatan kita berataan ya koko. Nah, jadi pemirsa lamun damintu sebelum ulun mahabarakan habar nang kadua kaina, kita laluakan dulu ada nang handak umpat lalu limbah ngini. Nah, pemirsa, masih lawan ulun si Galuh Sari nang langkar han bahadap ka sini kan tapi silau jadi bapajul kacamata apa bilang raum panjanak ulun bakacamata hirang tadi pemirsa ai. Jadi pemirsa, habar kadua nang handak ulun habarakan ngini pemirsa ai, apa sedikitnya 400 jamaah haji ibaratnya nang mahadangi giliran nang apa daftar tunggu kah ya leh. Ya lo kok. Daftar hadang. Sama aja mahadang menunggu, menunggu. Jadi pemirsa ini bubuhan sidin ini mengikuti bimbingan manasik haji di Gedung Serbaguna Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Jadi ngini ini pemirsa ai, apa bubuhan sidin ini kena berangkat menunaikan ibadah haji tahun 2015 nih dimulai dengan nomor porsi 43.745. Nah, jadi bimbingan manasik nang digelar seksi penyelenggara haji lawan umroh kantor Kementerian Agama Kota Banjarmasin ini bertujuan sekira ibaratnya nih jamaah haji ini mantap karena melaksanakan ibadah kaina tuh pemirsa ibaratnya ini kawa di apa menjadi haji nang mabrur ya lo kok han. Jadi amun bubuhan pian handak tahu handak melihat nang kaya apa gerang bubuhan sidin belajar nang tadi tuh langsung aja gin lah kita itihi habar kadua nang dicariakan Amang Jali Banjar TV. Itihi habarnya. dalam rangka membekali jamaah haji, dalam rangka untuk mereka beribadah haji di tahun 2015 ini. Karena kan hari ini kan materi-materi yang disajikan itu alhamdulillah itu cukup bagus itu dalam rangka membekali mereka, baik dari imigrasi dalam rangka pembuatan paspor, kemudian kesehatan, bagian begitu juga dari Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil, yang tentu itu semua dalam rangka memperlancar mereka dalam rangka melaksanakan ibadah haji nanti. Ujung terakhir sebagaimana disampaikan oleh 43.745, itu nomor akhir dari porsi yang berangkat tahun ini. Nah, pemirsa, nang kaya apa sudah bubuhan pian iti? Kalau habarnya tadi jadi pemirsa nang kaya tahun 2014 nang semalam tuh teh, nang berangkat loko berjumlah 521 orang. Nah, jadi tahun nang 2015 nih pemirsa, insya Allah rencananya jumlah nang berangkat kainanya tuh kurang lebih aja nang saitu jua. Jadi pemirsa, kita doakan aja lah, mudah-mudahan buhan sidin nang belajar nang manasik haji tadi, bubuhan nang hendak tulak haji kaina nih diberikan kesehatan gasan menjalanakan nang belajar-belajar tadi itu. Jadi sampai kaina, sampai nang hendak tulak, sampai bulik ke banua kita pulang sehat wal afiat. Nah, jadi pemirsa, lamun itu ulun hendak balik habar nang pahabisan. Tapi sebelum ulun menghabarakan habar nang pahabisan, kita laluakan dahulu ada nang handak umpat lalu limbah ini. Nah, langkar, kalau sudah langkar makin nyai langkar. Jadi pemirsa, habar pahabisan nang handak ulun habarakan nih guna menghidupkan kembali tradisi lama lawan jua mempererat ukhuwah Islamiyah serta jalinan tali silaturahmi antar warga. Tionghoa. Lain. Nahdliyin, Tionghoa nah hari semalam sudah banyak nang gongsi pacah itu kan. Amang Yasir kada memberi aku angpau ikam hen, talalu purun. Jadi pemirsa, ini pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kota Banjarmasin kembali menggelar Lailatul Ijtima. Nah, ini nih malam pertemuan di Kecamatan Banjarmasin Selatan. Jadi pemirsa, dalam kegiatan ini jua nang ijtima itu diberiakan jua berbagai petuah atau nasihat serta berbagai informasi nang sedang berkembang di masyarakat wayah ini. Nah, jadi ini menurut Haji Dahri, Lailatul Ijtima ini merupakan tradisi, jar sidin tadi itu pemirsa ai, nang sudah lama berkembang di kalangan warga Nahdliyin. Jadi kegiatan ini nih harus ibaratnya nih harus dilestariakan sekira guna ibaratnya nih mengajak bubuhan umat nang Nahdliyin tadi gasan selalu istiqomahan. Jadi lamun bubuhan pian penasaran nang kaya apa gerang habarnya nang apa tadi, malam ijtima kah ya leh? Langsung aja gin lah kita itihi habar pahabisan nang dicariakan Amang Muhail Banjar TV. Iti habarnya. ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا Itu sudah akan merusak masa depannya. Satu kali aja. Sebab dia merusak sel-sel otak di otak. Jadi otaknya tidak bekerja dengan baik lagi. Nah, saya sangat berbahagia karena saya berkesempatan menyampaikan berita ini. Di kalangan kaum Nahdliyin ini, khususnya di Banjarmasin, dan kemudian sambil kita memberikan isyarat-isyarat bagaimana hidup bermasyarakat, bagaimana kita menghadapi situasi zaman yang sekarang ini untuk kemaslahatan umat juga. Dengan silaturahim ini akan mengandung keberkahan, dipanjangkan umur, disehatkan badan, bahkan diberikan Allah rezeki yang berlimpah ruah bagi kita bersama. Di samping itu akan mempererat silaturahim yang dulunya mungkin pernah terputus. Nah, pamirsa, nah kayapa sudah bubuhan pian itihi lo habarnya tadi. Jadi pamirsa, ini dalam ceramahnya Ustadz Kiai Haji Syamsul Rahman, sidin bapasan gasan umatnya agar lebih waspada lawan jua mengawasi pergaulan kakanakan nang wayahini, baik nang bebinian baik nang lalakian, pamirsa ai, ketika berada di luar rumah. Jadi supaya kada terpengaruh lawan hal-hal nang sifatnya negatif seperti mengkonsumsi narkoba. Jadi pamirsa ai, jangan tuh, hati-hati lah bubuhan pian nah, kuitan-kuitan, kaka-kaka lawan nang bubuhan pian jua nang halus-halus, kurucik-kurucik tuh, jangan sampai pernah terjapai nang namanya narkoba. Kan itu amun kada mahabisakan duit, merugiakan moral kita, pokoknya banyak mudaratnya pamirsa ai. Nah, jadi pamirsa, talu habar sudah ulun habarakan gasan bubuhan pian. Mudah-mudahan haja talu habar ini bermanfaat gasan bubuhan pian. Amun kada katalunya, sabuting barang ya kalo. Lawan jua nih, mudah-mudahan insyaallah habar-habar nang dicariakan dangsanak-dangsanak ulun di Banjar TV ngini nih maulah bubuhan pian tahu nang kaya apa gerang habar di banua kita ngini. Jadi pamirsa, sebelum ulun pamit nih, ulun ingatakan gasan kesehatan bubuhan pian nang kaya biasa jua, nang kaya di awal tadi jua. Lamun awak bubuhan pian nih pina ringkutan, kauyuhan, kalapahan, untali haja Antalinu dua bigi lamun handak guring. Lawan jua lamun bubuhan pian pina batukan, kukuhul, tenggorokan pina gatal, langsung haja jua kinumi jamu OB herbal. Nah, jadi pamirsa, paribasa Banjar dipalajari, dijunjung tinggi, jangan sampai hilang tertelan zaman. Jangan kada ingat jua tonton tarus acara habar Si Diang lawan Si Utuh, ada Galuh Sari, ada Utuh Halus jua. Setiap hari Senin sampai Sabtu jam 11 malam lawan jam 10 baisukan. Nah, jadi pamirsa, ulun si tukang habar lawan nang tukang keker banyak hari ini, lawan nang melajari mengeker tuh Amang Yasir nang kameramen profesional nang rancak mengeker ulun tuh kan macam-macam gaya sidin, gaya menghilang ada rancak tuh. Ini kada kawa gaya menghilang, sidin lagi melajari ini, banyak urangnya di sini. Jadi pamirsa, pinang tuha barundun-rundun, pinang anum barangkap-rangkap. Kapada nang tuha ulun maminta ampun, kapada nang anum ulun maminta maaf kalu pang pas ulun mahabarakan tadi ada salah kata nang manyangkal di hati bubuhan pian. Jadi ulun tukang habar si Galuh Sari, nang tukang keker Amang Yasir, lawan jua ada ading-ading nang belajar mangameramen ini, mengeker ini nih. Kami barataan nih pamit dari hadapan bubuhan pian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asik. Asik. Bang, mimpi apa? Dipijit Antalinu, serasa dipijit dari dalam. Minum dua tablet Antalinu sebelum tidur. Tidur nyenyak, bangun badan jadi enak. Anak pegel. Antalinu. Antalinu, tablet anti pegel linu. Kemarilah, oh sayangku, jangan kau jauh-jauh dariku. Bernyanyilah bersamaku dalam irama.